Ini anak sama aku deh. Iya, aku dong. Udah aja. Terong. Iya, terong. Goreng. Mau? Jadi ya saya semua. Ada sausnya kan loh? Ada saus? Ini daging kayak gini semua. Alah, Masih ya? halus. Ini daging premiumnya masing-masing pakai ya? Iya. Kalau yang ini marketing ya? Kalau yang ini enak ada lemaknya baru. Oke. Baik. Asin. Campur-campur aja. Ini Pak. Kalau aku pakai tangan aja kalau rusak. Itu jatuh ke air panas. Itu ada ikan gitu. Ada gending. Jadi dulu ini. Oh, enggak. Satu-satu gitu nggak ada. Ini coba deh. Kita pakai ini. Oh ya. Itu tahu-tahu deh. Nggak tahu ngasal. Yang satu ya? Ya. Ini habisin dulu. Ini yang sendiri. Ini baru premium. Ini jangan jadi ambil aja dulu yang ini. Iya. Ada biar makan ya. Sendok mana dah? Ini sendok. Ada ini sendok bebek. Kenapa suruh bebek? Aku belum ambil dagingnya lagi. Oh, ini kalau ini Iya. Teh hijau. Ini kenapa nih?